Hello guys, so bahai tongbai norok, kha khaio norok jotono kaham tongnai hinwi, channel o kwtal Red button hai. Subscribe khai all o select khaidi, haikhe title tei thumbnail nugwi no saimankha tini video bobo hai wngnai, haikhe tini ni video wngkha chini short film tisanai actor tei actress rok, borok per video bwswk rang naha, oborok saimanani muchungkha hwnkhe video no puilani hoite paithak jora naidi. Haikhe bayarok chwng tinini video ni bisingtwi chwng saimanai actress Hamari Debbarma bo kaisa short film khaithani bwswk rang naha hwnkhe bo per episode o 2500 theke 3000 rang naharo. Aboni pore chwng saimanai teibo bo kaisa music video khaithani bo bwswk, kaisa music video bo bwswk rang naha hwnkhe 10 theke 15,000 kaisa music video khaithani bo rang naharo. Haikhe chwng bo bini kaisa YouTube channel bo tongo, hwnkhe haikhe bo bini YouTube channel ni bisingtwi bo bwswk mano income khai hwnkhe 21,000 ni above income khaio. Aboni pore chwng saimanai bini monthly income hwnkhe 60,000 to 70,000 bini monthly income wngo. Haikhe bayarok video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Haikhe norok omo hai video nainani muchungwi tongkha khe comment khaidi. Haikhe video no chajak khe like, comment, share khaina ta pokdi. Haikhe hambai jotono no, haikhe next video malai phinai. Tei kebo ano Instagram tei Facebook o follow khainani muchungkha khe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Hambai jotono no. Hang him from the yard.